Tere! Mina olen Hanna Rattasepp, olen TTJA infoühiskonna talituse digiteenuste peaspetsialist ja täna tuleb juttu ligipääsetavuse teatisest, mis see on, kuidas seda luua ning mis sisu see sisaldama peab. Mis siis on ligipääsetavuse teatis? Iga avaliku sektori asutus, kellele kehtivad digiligipääsetavuse nõuded, peavad lisama enda veebilehele ja mobiilirakenduse ja ligipääsetavuse teatise. Ehk et selle eesmärk on ära kirjeldada veebilehe või mobiilirakenduse vastavust ligipääsetavusnõuetele ning pakkuda teavet kõigile, kes seda võivad vajada. Teatise nimetus ei ole täpselt reguleeritud. Senimaani on Eestis teatisele viiva nupu nimetus olnud üldjuhul juurdepääsetavus ning teatisest räägitud kui ligipääsetavuse avaldusest. Soovituslik on kasutada nupu ja teatise nimetusena ligipääsetavuse teatis. Sõna ligipääsetavus, mille sünonüümiks on juurdepääsetavus, eelistavad erivajadustega inimesed ning sõna teatis on sisuliselt täpsem kui sõna avaldus. Vastavalt rakendusotsusele peab link teatisele olema silmatorkavalt kuvatud veebisaidi kodulehel või olema kättesaadav igal veebilehel, näiteks staatilises päises või aluses. Mobiilirakenduste puhul ligipääsetavuse teatised tuleb avaldada rakenduses või asutuse veebilehel. Soovituslik on siiski teatis lisada rakendusse. Lisaks on oluline, et teatis oleks üle vaadatud ja ajakohastatud vähemalt kord aastas, ja kindlasti peab alati jälgima, et see oleks koostatud ligipääsetavas vormingus, ehk et soovitatavalt veebidomeeni või mobiilirakenduse alamlehena ning samal ajal järgides selle koostamisel kõiki kehtivaid ligipääsetavuse nõudeid. Ning teatis võib olla koostatud asutuse enda või mõne partneri poolt, kes veebilehe või mobiilirakendusele tehtud ligipääsetavusnõuetele vastavust hindavad. Kui nüüd täpsemalt rääkida, mida teatis sisaldama peab, siis etteruttavalt toon kohe välja selle, et hetkel on kasutatud visuaalina veebilehe teatise vormi, aga mobiilirakenduse teatise vorm ei erisne suuresti veebilehe omast. Seega põhiliselt see, mis käib veebilehtede kohta, käib ka tegelikult mobiilirakenduste teatise kohta. Ning kohe alguses on vaja välja tuua asutuse nimi, kelle teatis see on, ning veebilehe aadress või mobiilirakenduse ja selle versioon, mille suhtes siis teatis kehtib. Samuti on oluline jälgida ka see, et oleks välja toodud seadus, mis kehtestab ligipääsetavusnõuded teatises käsitlevate veebilehtede või mobiilirakendustele. Sealt edasi on oluline välja tuua nõuetele vastavuse seis, ehk et välja on toodud kolm väidet ja teie peate valima, milline väide käib siis teie veebilehe või mobiilirakenduse kohta. Ja väidetest lähemalt, et veeb või rakendus on täielikult vastav juhul, kui erandlikult kõik nõuded on täidetud. Veeb või rakendus on osaliselt vastav juhul, kui mitte vastavusi nõuetele esineb vähe ning ükski nendest ei häiri oluliselt sisu ja funksioonide ligipääsetavust. Veeb või rakendus ei ole vastav juhul, kui mitte vastavusi nõuetele esineb palju ja need häirivad oluliselt ka sisu ja funksioonide ligipääsetavust. Ehk et kui te alustate teatise koostamist, siis te peate ära hindama, kui ligipääsetavad teie sisu osad ja funksioonid on ja vastavalt sellele valima õige väite. Kui tekibki olukord, kus tegu on osalise vastavuse või mitte vastavusega, siis tuleb lihtsalt ja arusaadavalt lahti kirjeldada, millised osad veebi või rakenduse sisust
või funktsioonidest ei ole ligipääsetavad. Soovituslik on kirjeldusele lisada ülevaade ligipääsetavatest alternatiividest, kui need on olemas. Osaline vastavus või mitte vastavus on tegelikult lubatud kolmel põhjusel ning kirjeldused tuleb teatises liigitada ka vastavalt selle kohase põhjuse alla. Esimeseks põhjuseks on mitte vastavus õigusnormidele. Sellisel juhul tuleb kirjeldada, millisel moel ei ole sisu või funksioonid ligipääsetavad ning tuleb välja tuua ligipääsetavusnõuded, mis siis antud olukorras ei ole täidetud. Teiseks põhjuseks on see, kui ligipääsetavaks muutmine tekitab ebamõistlikult suure koormuse. Sellisel juhul peate lahti kirjeldama, millistele osadele sisust või funksioonidele rakendatakse ebaproportsionaalse koormuse erandit. Sellest ebaproportsionaalsest koormusest räägin uuesti mõne aja pärast, et seda rohkem lahti kirjeldada. Kolmandaks põhjuseks on see, kui sisule või funksioonile ei pea rakendama ligipääsetavuse nõudeid. Sellisel juhul tuleb kirjeldada sisu või funksioone taaskord, mis ei pea ligipääsetavad antud olukorras üldsegi olema. Lisaks kõigele eelmainitud komponentidele, mis tulevad rakendusotsusest ja selle lisana kehtestatud ligipääsetavuse teatise näidisest, siis on lähtuvalt Euroopa Liidu digiligipääsetavuse standardi lisast A, kohustuslik ligipääsetavuse teatisele lisada ka kasutusjuhis erivajadustega inimestele. See kriteerium suunab kasutusjuhises nimetama ligipääsetavuse funktsioone ning selgitama, kuidas neid kasutada saab. Näiteks stiilivahetaja, millega saab muuta veebi kõrgkontrastseks ning mida saab aktiveerida vastavas moodulist. Sisuliselt tähendab see nõue seda, et kasutusjuhis erivajadustega inimestele peab jätkuvalt olema see sama kasutusjuhis, mis on senimaani olnud kirjas avaliku sektori asutuste juurdepääsetavuse alamlehel. Sealt edasi liikudes peab teatises olema võimalus anda tagasisidet. Ehk et teatisesse tuleb lisada teie asutuse kontaktandmed, kuhu saab vajadusel pöörduda, kui märgatakse puudujääke ligipääsetavusest. Ehk et siin kohal peab olema välja toodud teie asutuse e-posti aadress, telefon ning vastamise aeg. Lisaks tuleb välja tuua järelevalve asutuse kontaktandmed. Eestis teostab ligipääsetavuse üle järelevalve Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Amet. Ehk et teatises juba on sisse lisatud kõik kontaktandmed, mis puudutavad TTJ-d. Ning kõige lõpuks tuleb välja tuua teatise koostamise või uuendamise kuupäev ning info, kas teatis on tehtud teie enda poolt või on aidanud kaasa mõni teie välispartner. Igaks juhuks mainin ka uuesti, et teatis tuleb vaadata üle vähemalt kord aastas. Nii, kui nüüd rääkida uuesti ebaproportsionaalsest koormusest, et mis see on ja millal see rakendub, siis ebaproportsionaalne koormus rakendub juhul, kui meetmed peaksid ettevõttele tooma kaasa korraldusliku või rahalise koormuse, mis on ülemäära liiga suur, või peaksid ohtu seadma ettevõtte suutlikkuse täita teisi ülesandeid. Sellisel juhul tuleb läbi viia eraldi hindamine sellel teemal ja hindamisel kindlasti tuleb arvesse võtta ainult õigustatud põhjused. Ehk et põhjuseks ei tohi olla näiteks see,
kui puuduvad teadmised ligipääsetavuse teema või ei ole huvi selle kohta midagi teada. Kuigi põhjendatud juhtudel võib asutusel olla mõistlikkuse piires võimatu konkreetset sisu täielikult ligipääsetavaks teha, siis kõnealusena olev sisu peaks olema siiski võimalikult ligipääsetav, kui seda vähegi on võimalik teha, ning ülejäänud sisu peaks olema täielikult ligipääsetav. Kuna nüüd on ükshaaval välja toodud kõik teemad, mis on teatisesse sisse toodud, siis oleme ka loonud näite välja mõeldud ameti põhjal, et kuidas nemad on oma teatist täitnud. Ehk et antud juhul ongi näidisamet, on see, kes siis teeb endale ligipääsetavuse teatist. Koha alguses on välja toodud see, et teatis kuulub näidisametile ja ka nende veebileht www.näidisamet.ee ja et nad on vastavuses avaliku teabe seaduse paragrahv 32 alusel kehtestatud ligipääsetavuse nõuetega. Siit on ka kohe näha, et nad on ära valinud oma nõuetele vastavuse oleku, milleks antud juhul on siis järgmine. See veebileht ei vasta ligipääsetavusnõuetele allpool loetletud põhjuste tõttu. Kui nüüd liikuda järgmise teema juurde, milleks on sisu ja funksioonid, mis ei ole ligipääsetavad, siis siit on näha, et näidisametil on sisu ja funksioone, mis on mitte vastavuses õigusnormidega. Neil on välja toodud, et sisus on tühjad pealkirja elemendid ja mitmed sisus esitatud loendid on ebatäpsed. Nad on lahti kirjeldanud probleemi ja välja toonud ka ligipääsetavusnõude. Siin on oluline ka mainida, et ühes nõudes võib olla mitu puudujääki, et sellepärast ongi nad välja toonud täpselt sama nõude kaks korda. Siit edasi liikudes on näha, et neil on ka välja toodud see, et esilehel kirjuta meile vormi sisestusväljadel puuduvad autocomplete attribuudid. Nad on siin lahti kirjeldanud probleemi, aga nad on ka välja toonud alternatiivi, kuidas seda kasutada. Ja lisaks ka lõppu toonud ligipääsetavus nõude. Veel on välja toonud nad probleemi, kus on näha, et üks puudujääk võib mõjutada mitut nõuet. Ehk et antud juhul tulebki välja tuua need mõlemad nõuded, mida see puudujääk siis puudutab. Ja lahti kirjeldada ka samamoodi nagu eelnevate puhul probleem. Lisaks on nad ka välja toonud, et neile rakendub ebaproportsionaalne koormus ja ebaproportsionaalse koormuse alla saabki näiteks lugeda selle, et neil on YouTube kanalis avaldatud õppevideotel subtiitrid puudu. Siis kirjeldavad nad lahti, miks nad näevad, et see on põhjendatud, miks rakendub siin kohal ebaproportsionaalne koormus. Ja samas on nad ka siin välja toonud, et õppevideotes esitletud slaidid koos iga slaidi juures kirjeldatud tekstiga on avaldatud ka näidisasutuse veebilehel eraldi. Ning siit on ka näha, et neil on sisu ja funksioone, mis ei kuulu kohalduvate õigusnormide kohaldumisalasse. Näiteks näidisasutusel on kuni 2017. aastani avaldatud informatiivsed, mitte veebilised dokumendid ja need on ligipääsmatud. Ja see on okei. Sellepärast, et õigusnormide kohaldumisse ei kuulu enne 23. septembrit 2018 avaldatud kontori tarkvara faili formaadid. Ja see ongi neil
siin lahti kirjeldatud. Siit edasi on kasutusjuhis. Nad on siia lisanud lingi, kust on siis kasutusjuhis kätte saada. Lisanud oma tagasiside andmed, näidisamet.näidisamet.ee ja nii edasi. Ja järelevalve asutuse kontaktid on neil olemas ning kõige lõppu on nad teatanud, et nemad on teinud enesehindamise põhjal loodud teatise ja käesolev teatis on koostatud 20. oktoobril aastal 2022. Kui on soovi tutvuda põhjalikumalt ligipääsetavuse teatisega, siis meie kodulehele oleme üles laadinud ka koostamise juhendi ning lisaks on seal ka olemas alla laetavad teatise vormid, mis puudutavad nii veebilehte kui mobiilirakendust ja neid saab siis otse täita. Need saab kätte minnes meie avalehel ttta.ee, võttes seal tarbiõigused, digiligipääsetavuse tagamine ja sealt edasi kohaldumine avalikule sektorile, kerida kõige lõppu ja sealt leiab kogu informatsiooni. Lisaks just räägitud näitest, näidisametist, lisame ka selle sinna failide hulka. Aitäh kuulamast ja kaasa mõtlemast. Kui tekib küsimusi, vastan meeleldi. Kõik minu kontaktandmed on leitavad siit slaidilt. Aitäh!